of Jesus. Indeed, Molweni is saved today. Molweni is restored today. Utshwala namanyala nakho konke okunye is coming to an end today. Kule ndawo yaseMolweni. Now bengithi ngizothi nje kabili kathathu, bazalwane, bese ngihlala phansi, kodwa bafundisi, babishop bami, kukhona nje into evukayo emphefumulweni wami ukuthi ngiyafisa ukuthi esiphile imvuselelo, kuphele leyo ukuthi se-Rooted in Christ Ministries, Solution Center Ministries laphaya, because iBhayibheli lithi in the book of Psalm 133, bheka kuhle kumnandi kangakanani. Into eyenza ukuthi uSathane asithunge, bazalwane, asithungathe, ukuthi we are so far apart from it. And how can the Spirit of God be with us if we ourselves are so far apart? Siyaqhoshelana, bafundisi, siyathomelana, and that's not what God wants. No. IBhayibheli likhuluma ngomzimba kaKristu. Haleluya. Angikho kodwa lapho, bafundisi, bemdlula nje. Kodwa namhlanje ngihleli phansi lapha ngiyahleka ngoba umama mayekhuluma la uthi, "Do you believe?" Singathandaza, bazalwane, singashumayela, singabeka izandla, senze konke, kodwa uma ungakholwa ngenhliziyo yakho, ungavumi ngomlomo wakho, you can never be healed. Kade isho inceku la ithi lezi zinto futhi zinanamagama amahle othize thize thize, siyazi-owna, siyazi-owna ukuthi dolo wami. That is the sign of unbelief. So uma ngisho singathi, "Father, save me, I will be saved. Heal me, I will be healed." But if you don't believe, I question here today, bazalwane, do you believe? Uyakholwa na ukuthi uJesu inkosi nomsindisi? Ukuthi uJesu wafa wavuka? Ukuthi uJesu uyasindisa? Hallelujah. Ngoba kunjena nje eMolweni, bazalwane, bafundisi. Ubaba asikhona. Nebandla limemuva. Lithi abasibona. Sike sakhuluma la last week ukuthi ibandla, abazalwane become so interested mabe mayibona abantu abafaka amasudu njengabo. Ayibona umuntu oseyijagi, who is a drunkard. Umuntu owumlutha weyidakamizwa. Uhambela kude naye umzalwane athi, le bapha abazali bakhe. Ibandla, they play about other people's situations. It does not play about other people's situations. Let us pray and not play about other people's situations. Ngiyakuzwa, mfundisi. Umuntu owumlutha wedakamizwa udinga ibandla ukuthi limphakamise. Umuntu ogulayo emphefumulweni udinga ibandla ukuthi limphakamise. Kungabi umasibonele nje, kodwa abazalwane bakho bathandaza, bathandaza nangey'limi. Why me, myself and I? The Bible says, "Go ye and make my disciples of all nations." Nenza abafundi bami ezizweni zonke. Sizofika nini ezizweni? When are we going to reach the uttermost parts of the earth? Because the uttermost parts of the earth are not here in church. They are out there. The uttermost parts are out there. Asifake namateki, bafundisi, sifake amajini ney'kipa. Siyoshumayela uJesu. Oh, hallelujah. Isikhathi sishwabene. Oh, Pastor. Kodwa thina sabizi sadlala, sidlala udaba yawo. It is my church. My church. Abazalwane bami. Hey, ngabajulukele. Kanjani? Awubona khona isikhuleko esihlabelela, mfundisi, ukuthi. Abanye bayokhala, abanye bayojabula, abanye bayoqhelisa imiqhele yobonga. Kodwa uma sisakhuluma kanje njengebandla, ikhona imiqhele? Ayikho. Ayi, awuthe ngifunda izwi lenkosi. Jesus told her in the book of John 11, from verse 23. Jesus told her, "Your brother will rise from the dead." Martha replied, "I know that he will rise from the dead in the resurrection on the last day." Jesus said to her, "I am the resurrection and the life. Who believes in me will live even if he dies. And everyone who lives and believes in me will never die. Do you believe?" A question here today, bantu basemolweni, niyakholwa yini ukuthi uJesu anganikhipha kulobu bubha? Ukuthi uJesu anganikhipha kulo mbuso obhubhayo? Ukuthi uJesu angabhidliza lamathempeli akhiwe lapha kungewona amathempeli kaJehova? Ukuthi uJesu angabuyisana nomuntu? Ngoba uJesu uyasazi isimo sakho, kodwa akasibheki isimo sakho. Uthi lapha, do you believe? It's all about believing, bazalwane. Uma ungakholwa, singenza ama-healing services every Saturday, kodwa uma ungakholwa kuzohlala kunjena nje. Kubiza ukuthi wena ukholo. Kunendoda, Bishop, eyayihleli ngasechibini laseBethesda iminyaka. Lithi iBhayibheli wayenesifo sokukhubazeka, engahambi. Lithi iBhayibheli le ndoda yayithi uma ngabe kwakune-protocol ethi ingilozi ibizofika kulelo chibi inyakazisa amanzi, and any and everyone ojumpa into that pool uzophila. Lithi iBhayibheli le ndoda babelokhu abantu njalo njalo belokhu kade yafika, bazalwane, kade yafika belokhu nje abantu. Ilento yokwenzani? Lento yoku-owna isimo sakho. Njalo nje wena ukhuluma ukuthi, "Hayi, mina ngiyahlupheka, hayi, mina ngisebenzi, hayi, mina nginamali." Why do we have to dwell on the negative? Ithi iBhayibheli babeyidlula abantu, amanzi mayesenyakazisiwe, baphile, bangene, baphile. Wafika uJesu ngelinye ilanga, lithi iBhayibheli, esazi isimo sakho, ngoba uJesu uyasazi isimo sakho. Uyazi uJesu ukuthi uhlala endlini phansi kophahla olunethayo. Uyazi uJesu ukuthi iy'ngane zakho ziyile esikoleni, zathola ama-masters, kodwa azisebenzi, zine-depression. Kodwa akasibheki uJesu leso simo. UJesu ubuka beyond your situation. But do you believe? Athi uJesu uma efika kule ndoda, athi uyafuna ukusinda, because le ndoda yayisithembi ngokugula kwayo, yayisifana nembongolo. Imbongolo bongayibopha la, uhambe, bese uyabuya iqaqa, izolokhu imile nje ngoba yazi ukuthi isaboshiwe. That's how bad the situation is. Abantu abasaliboni ithemba, kodwa sifuna ukumemezela namhlanje ukuthi uJesu uyithemba, bazalwane, uyithemba eliphilisayo. Akunandaba ukuthi abantu bathini, akunandaba noma abantu bathi sizothwala la emolweni, kodwa sithi uJesu namhlanje uyithemba. Usengenza kuye mawukholwa. Uthi uJesu, uyathanda yini ukusinda? Ithi le ndoda, awu, bayamdlula Nkosi, njalo nje bayamdlula, bangene kuqala. Kodwa into engiyithandayo la, ukufika kukaJesu, my bishop, kwa-break protocol. I-protocol bekuwukuthi ingelosi izongena emanzini iwanyakazise, and then aphumele emanzini abesethola ukusinda, athola ukuphila. Uma ifika uJesu, akuzange kusadingeka ukuthi le ndoda, akuzange kusadingeka ukuthi le ndoda ibe ingelosi inyakazisa amanzi bese iyangena ukuze iphile, ngoba ubesefikile umnikazi womsebenzi, ubesefikile umnikazi wokuphila, ubesefikile umnikazi wokusinda. Oh, haleluya, haleluya! Awu bantu basemolweni, wozani kuJesu, wozani kuJesu. Uma ningeza kuJesu nimamukele njengenkosi nomsindisi, hhayi, ngiyakholwa bazalwane ukuthi nathi esesizwe kangakanani engathi soyiphendlela indaba yomndeni, kodwa akuzukusisiza ngalutho ukuthi njalo ngamasonto siyavuka, siyaqoqa, siyajuluka, sihamba ko-50 kilometers size emolweni, kodwa alukho ushintsho. Awubazalwane, kholwani, kholwani inkosi uJesu, kholwani inkosi uJesu, okunye konke. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these other things will be added unto you. Awungabe ugule enyameni, kholwa ukuthi uJesu uyasindisa. Ngabe ugule emphefumulweni, kholwa ukuthi uJesu uyasindisa. Ngabe ubhekene naye yonke inhlobo yesimo, lesi simo lesi esikhuluma ngaso la kuJohn 11, isimo sokufa bazalwane. uLazaro waqala wagula, waqeda lapho wafa. Mabembikela ukuthi uyagula, uJesu uthi, "No, this sickness is not unto death, but it is so that amandla kaNkulunkulu abonakala, inkazimulo kaNkulunkulu ibonakaliswe." Noma sebemtshela ukuthi ufile, ushonile, ukuthi kubafundi bakhe, "Asambe siwelele ngale phesheya, umhlobo wami Lazaro ulele, asambe siyomvusa." Abafundi aba-understand, bathi, "Hhayi, uLazaro hayi ngoba ulele, kodwa kusho ukuthi uzobuya phaphama avuke ebuthongweni." Uthi, "Hhayi, lalelani la, okay, ngoba nizwa kahle, uLazaro ufile." Haleluya! Angazi ukuthi inhloboni yokufa obheke, ngoba abazalwane kufanele isimo sengqondo yethu sishintshe. Makukhulunywa ngokufa, akhulunywa ngokufa lokhu kokuthi ungcwatshwe, umuntu uyafa ehamba. Kubuhlungu bazalwane, kubuhlungu enhliziyweni yethu njengebandla ukuthi sibone iy'ngane ey'ncane la emolweni zidansa ngobhiya every and any other day kuphela nje, into eyibusisayo nje ibhodlela lebhiya. Kubuhlungu bazalwa, ukufa lokho, ukufa, ukufa uphila, ukufa uhamba. Kodwa namhlanje simemezela uJesu osindisayo. Engathi ungayithathela nawe namhlanje nali ithuba le-healing. It is up to each and every one of us. I don't know, angisazi isimo sakho, angisazi isimo obhekene naso, angiyazi inhlupheko, angiyazi inhlungu obhekene nayo, kodwa ngithi nangu uJesu ovusa ngisho abafileyo. But do you believe? Bless the name of Jesus.